mathematic ndiyo ipa falibe evidence yoti mathematic ndiyo ipa angofuna ayisokoneze ayizinyoza cholinga chonena kuti Maggie should buckle amati kuti mwina tu mathematic imeneyi tisiye. That's why some people kukhulupirira ambanga mademonstrations kunsusu zizotena kuti zabodza ndene manena kuti kola mtali iwo anawo ndadzukulu awo ali ku America bwanja wabweretse ndiwazapanga demonstrations putting other people's children in harm's way because you want to please your wife, you want to please Yajisale, you want to please Gangata, you want to please Mkito. It's not right. You are old, you want to bend this country so that tizimenyana, tizitengana mitundu, tiziwochana, tiziwomberana, tizita ma demonstration, tiziononga zinthu, tiziononga kanduwa inake osalakwa. Si chilungamo. It's not fair. It's not right. Chimenenga pempha Malawi nsana siye ubasira mvula nchakuti feo tikane zipenezi, tikane mabodza Malawi. Ndipo kuti zinthu zauluza munthu amene timamukhulupirira tisakhulupirire pokhapokha tili numboli. Chifukwa ngati tisipanga choncho chimene tichite tizimenyana, tiziwotchana, tizipangana chipongwe zinthu zoti nzabodza. Tiwotcha dzikoli chifukwa cha mabodza. Ndathokoze ameki specifically Sangwani Mafriwa wapanga rise to the occasion. Sana angokhala he could have chosen ngokhala kuti asonenga linulimbana ndi anthu kachani. He came and said this is not true. Pesa numboni zoti simatikira livoza biki nzabo it's not true. Technology masinda phone imene timokisa chito 2014 sio mweyo 2014 timokisa chito Mose wale kachani paropa Mose wale longampezi ukapeza phone yambavu zinthu zinasinda chiyani nimene zilili ndingati Maggie ifuna panga improve zinthu zawo chala kwa chani poyamba tinkapanga manyo kenako anagwisa chito zinthu za ku NRB zimene zinabedwa ku Nkatabe ndi ku Machinga iwana ndoti zizikuoneka bwino amene waba zimene zindani amwe afuna zipanga register anthu ake kwina kwake osayenera ndefe zizisiye anakana ngati mathematic brand new system brand new platform auti yoipa ndiyapile ku court tione ngati court lingakavomereze nkulamula ameki kuti abandon the system because court itavomera ameki will have no choice. They have to appeal or accept that they appeal the court. If they are so bitter, if they really think this is a bad system, appeal the court. Toning at the court and Maggie, we are ordering you abandon the system women. Toning at the take. That's how the court I was on double. I was already making choice court could teach you to him. Alibe choice. That's why I go to Sabo court. Angofuna Subano asoneze ziko ma demonstrations majani umagwisachiro anthu amene ona kuti anzawo kakulanamiwa kakulaboni kaliro kakulindani umagwisa ntchito umavutisa. But the good thing is ndikuona kuti nzosathandiza chifukwa Malawi eneni anazikana fezo dai fezo amatelo hayi fezo hayi fezo they didn't even carry anything, nobody even bothered about it. A total waste of time. We don't see the pomp. Zigom. Ndathokoza kwambiri. Zigom. Tipite kwa Mr. Mvula. Mukuti manje. Ine ndipitirize pa last week pampaja or ndingoyambira sokena ndipera kunena kuti zimene alankhula Americans at Sunday zinangofanana mwina tinaviyamba ndife pano kunena kuti hivi kulibe kanyama ngati mukuti kasi mathematic ndi company imene ina wina tenda imene anapereka ameki kuzera mundondomeko ya bwinobwino kuti tisinde chisankho kachitidwe kachisankho software ibwera yenyuwani malinga ndi kusinda kwa nthawi komanso tikumbukire kuti chisankho cha 2019 chinabedwa ndi anzathu a DPP. Yes. Ndi chimene chinasisa zaye chisankho chinabedwa anaba chisankho chimene chinaonekeratu chinatukira poyera cha Timvetse chisankho cha 2019 koti lidayankhula zambiri ndi kupereka guidance kwa anthu kuti kusogolo kuti zipanga zinthu za mtundu wina. Pa nthawi imene a DPP president omwewo adapanga appoint vanthu wena kuzera mndondomeko ya bwinobwino yomweyi kukhala chairman wa Maggie amene anali Justice Chifundo Kachare ndi makomishona awo ndesipano anazazungulira ziko
dziko la Malawi la kunja koseko kukhala ngana kuti asatha kupanga bwanji ndi panafika pamagenzo kuti sinte wa system ndi anapeza anaitanisa kuzera mundondomeko ya procurement kuti tingapeze software ya nyuwani ndi ya mtundu wanji adalembera wanthu wena sanabwere ama mathematic company yawo ndi imene idakoza atakoza ana panthawi imene machita zonsezi anaitanisa zipani anapangaso demonstration yoti anaenda mapresident wose zipani zonse zazikulu kakumana nawo mapresident ndi atsogoleri awo komanso anthu enaso anakumana nawo kuti avomereze or aone kuti ndondomeko yatsopano ndi anapanga procurement inabwera equipment iyo itabwera anakumana anachita naso dziko lonse ndi anthu kuti ma stakeholders kuti aone ndondomeko yatsopano imene ziyendera anaipambanisa onsewo so kajama goti yakuti siyabwino kanabwera from nowhere so kwambiri mina ndi ukhuku chifukwa munthu ukaitanidwa kuuzidwa tikupanga iso pano kukhalapo wala ndi alawansepo kuchotera mtumba de pambuyo pache patapita 6 months 1 year kumanena kuti chinthu chimene chija sichabwino umene ndi ukhuku umapanga zinthu zopandazachabechabe sikukanakhala kumpira mwina mati mind games ayo makhadi kaswiri wano osera mpira aya isanavulale koma avulala mukudziwa kuti sasewera oro yayi wavulala mukufuna kuti anzano apuse asamkozekere zopano ndawo yakwana aona munthu olumwina ground mulibe wandoti anzano atandawe kwanzika sukhaya katipati baki so mwina sindikudziwa kuti mwina awawa amagatiza bwanji koma chachikulu kwambiri chimene wanena George ndi inuyo atolankhani chifukwa ndawo zina ntchito yanu imwe zilemekeza ndithu ndi tikafika pankhani ngati zachisankho musamapange propagate nkhani or kulimbikisa nkhani zimene mumadziwa kuti nzolakwa iwecho yoti mwina ndi uli ndi mkwiyo inokupanga chilichonse kupanga atolankhani ndi mkwiyo sibwino mkwiyo onena kuti chinthu chokudziwa kuti nchaboza ufuna munthu amwene abwera azalankhule chaboza mwina sibwino yayi because kupereka platform unchallenged anthu ajazilankhula amapanga disinform paziko it means kupanga propagate zinthu zosakhala kuno bwino ukupereka wireless yakhala ya propaganda or kupanga zinthu kuti akuzikuona kuti iweyo poti ufuna anthu pena mwina akulamula nthawi imeneyo achokepo chikwewe udada nawo kukhosi mwina sana kusunge bwino ndi zifukwa zako mwina sibwino za personal kupanga pedu zinthu za personal sibwino panga atolankhani kuti mupange zinthu amalawi akutameni kuti inuyo mumalongosola zinthu kuwathandiza anthu aja kuti akamapanga ma decision azikhala informed decisions osati kuti apotorozedwa because ukulankhula ndava khale siku limene mwachulapo munthu uja amalankhula nditi osati zonga za atolankhani komwene nga activist munayambisiranji zimene zino ndingusubana iwe amapanga osaziwa kuti kuchisankho chinabedwa adabati anthu omwewo so ndikuona kuti mwina panopo kamphepo kachocho kuzizira onena kuti anthuwo amene amapanga propagate kuti ayi mathematic or zimene kuti system imene ndiyoipa akuchepera nachepera kuti anthu ambiri akufuna kuvomera kuti system ya chisankho cha 16 September ikhale yomwe tikufuna chifukwa tisabwerere ku 2019 kuja kunali kumanda sidachite bwino tikatipangeso si bwino tikudziwa kuti poti anthu ena munalankhulapo George kuti adaba zinthu za NRB ndio mwana dale pesa vantu wao kumba tena wafuna zote zinabedwa so zimene pesa mavuto 20 zinabedwa kukhala pekuba so mena banga zote kuti vano mwina ndakozeka now we know amenada anasagula matale sendo nyumba akulembesa vantu ngabulubwino so vano ziza kuona kuti biometric akaona da mwina anthu achamatithandizacho sangatithandize ndondomeko iyi sangaizungulire so mwina pamenepo ndi chinthu choti chitinacho panyazi samachiteya makamaka ife timakhala ndi kuzindikira
perekani konzekani pitani kukapanga chisankho poyamba kukapanga kampeni ino muli ya president kaya ndino APM zukani kumangochuko pitani kwasala masiku osakwanira 100 zungulirani akoneni anzanu wakukomana ndi anthu osiyanasiyana ma town hall meetings ino sitinamve kuti mwayambapo kamuyambapo liti because nthawiyo ndiye yapitatu and ife tili okwiya around iwo wa president opuma chifukwa choti tili ndi milandu yosiyanasiyana imene makoti akutizenga chifukwa sitikufuna kuti asopano achokepo kuti mwina milandu ija ingazime izizire isapitirire oro tizapitirize pamene tinasiya tikudya bowa paja kuti mwina zatolere muno mwino ndeti kubwera ndi mkwiyo tifuna tipange yuzi zinthu zosakhala muno bwino chocho si bwino mwina ndili nepo kumwepo George kuti ndinadabwa Mulungu athawa kuti achisale anapanga promote peace mwina that's the way to go apitirize kuzoti kwana anthu gulu kunyenda chani mkwiyo sizothandiza that's not what a politician amene akufuna udindo azichita mwina lero pankhani imene ndinganene kuti tiye ndipitirire kuyilankhula virus iso anthu akalankhulapo kwambiri komanso virus yambiri makhaso ndi misinformation imene mabwerera kumene kunena kuti mathematics ndiyoyipa komanso mwina tisiye kukwera mathupi a mayi mtalimanja ndi make sure person like any other person anabwera mndondomeko imene ena wonse anabwerera and tisapange connect za kumene kuti makolo ake ali kumwamba ali kuli chete ndi zimene zoti zibweresapo zinthu zopanda zosakhala bwino nanga iwo tikayamba kuchula kuti nakulu ano anapita uko ndi zizikhala bwino zikhala bwanji chocho yayi tisapange connect munthu ndi anthu amene anambereka olo amene alipo kali kuti zimene zosakhala bwino tathokoza kwambiri Mr. Mvula zomwe kwambiri Mr. Dakalira nkhani mwayitsatira bwino nkhani tukamba apa tukamba za zimene ameka alankhula makamaka pa zimene so mbuyomo ndithu tinakambapo Mr. Kasakulana ikamba Mvulana ifotokoza nkhani yake ya make kunena kuti smartmatic ku Mozambique kunalibe ku Philippines kunalibe koma nkhani imene anthu akhala kumakwiya nayo kwambiri ndionena kuti foti anthu ena anabwera kumanena kuti inalephera kugwira ntchito ku Mozambique zimene zifoti na msazi wawo kumeneko atagwiritsa ntchito koma ameki akuti ayi mupite mukafufuza umboni kumeneko kulibe inuyo mmene mwamvera amene anankhulira Mr. Akasakula kaso Mr. Mvula comment yanu ndiyotani pa nkhani imeneyi vuto ndi omwe wandale chifukwa mulati muone nkhani zonsezi koyambira kuti zikatuluke zimayambira nkhani zopanda mutu wake kwenikweni kumene kuti zikayambe kutuluka nthawi zambiri zimachokera kwa andale omweyo system imene injotere afuna kubera afuna kuti zimene ziyakuti ziyambe kubwera ndikumayika mapesa kuti zikukhazikika m'micho ya anthu ena amene ndithu amangoti akamva chiliyonse kumangopita ngati mphepo zimachokera komwe kumpeza kuti andale akayamba mathematics tikuyifuna muyikane akatero ena kumudzi kuja basi nangasaka kumudzi angu dzikhalira mukapita namva chisoni dzulo kuona kwina amayankhula mkulina wanaisa akuti mudzi wachani andale ena midzi kutoka mabweza anthu mabweza mbuyo musakapange even musapite ku center kapanga verify chifukwa mukakapanga verify zimenezo ndiri mukhanga ndi mavoteratu akulu really maya muno andi wina wake oti sakudziwa kuno bwino kumudziko akuzopeza zimene zakuzitenga ngati zozenzeni ndi chimodzimodzi izi angobwera ku basi za maluwa mathematics chimene chimashini chote Malawi tati ntideke andidzulo wayankha nero timene ayankhira muja wafotokoza momveka amene wasangwani mafulirwa kunena kuti akuluakulu tatiyeni zinazi ndithu tidziganiza ngati anthu chisankho ichi ndipo it's a fact palibe sangatsutse chisankho chidaberedwa 2019 aliyense adachita kuona ndithu kumaona mpaka pepala ndithu pepala ayikapo tipex the white zomamata aliyense amadzionera zimazungulira masocial media amata mmene muja pena akuchita kukwacha nzolembera kukwacha zochititsa manyazi kwa basi ndiye mufuna kuti malo moti tizipita chitsogolo tiziyenda tiziyita progress tizikakhalanso business zomwe zija now
china chimene nganene ndichi anthu ena pamene pali chifwirimbwiti kapena pali chisokonezo ena amapezerapo mtaji chimene nchonena kuti aliyense adziwe akhale ndi kudziwa ena wabwera dala kumabe kukolezera kuli iyayi pakalikali pali chisokonezo mudzaone olonga khale kaya kufuna ena afuna kukonza zionetsero kukakhala kumene kuja ena kuti ati upanga zionetsero zabata ena amene makhala kuti akuphephezera amapezera kuti umene kuja ayamba kutani kuti ayamba kuba ayamba kutani foni yanga chani ena sitolo ayamba kulira nkhani zake zimakhala zimezi chimodzimodzinso apa ena mina mpira kumaka wovuta ndeti chite bwanji kumaka ngati zokanika kumaka kwamba pamene kuja bazosadziwika iwe lefani iwe ukondera iwe ukutele so tatieni tikhale ifeyo andale patsogolo kuwatsimikizira Malawi kuti aya Malawi dziko likuyenda ndi kusintha kwa nyengo kumaiko anzathuko adasintha akuchita adapt zinthu zina zotsogola ndondomeko zako pitani kunja pitani kaya ku India pitani ku China mukapeza even galimoto zimene simukapeza galimoto zimene mwina tikugwiza ntchito kwathu kuno zomatenga mafuta petulo kuthira mmenemo kumachita utsindi tumayenda mukapeza adasiya kalekale angochaja ndi zamagetsi ikamayenda galimoto ija osamba solo sauti osaona kuti kaya pali utsika yakulidzirani nde wina afuna ifeyo malamulo tidzipita kudziro ya mbali ya kumeneko tidzikakhalabe basi malamulo tidzikavota motsogola tidzikakhala busy ndi mawerengero madziwa mawerengero timachita ku primary zija mawerengero malamulo udzilemba mkope tidzikalemba mu slate ndi zimene zofunika kuti zimene afuna awa abantu amene akulimbira kuti ayi ife tikufuna zauje so tiyeni Amalawi zinazi tisamangokhala mwa chimbulimbuli tidzidziwa kuti ayi ifeyo nthawi yakwana yoti nakuti tisunthe tidzinka ndi nyengo tayenda pakati paja mmene ndina muja akuluakulu akunena kuti tidagwisa ntchito zija zimapangira za ma ID zimene zija wina afuna zichulukira nzeru nkusowetsapo zina zabedwa zapita achenjerapo gona wina achenjerapo dzuka ayi basi zimene ziyatiyeni tidzitaye tibwere tionesa nyuwani Amalawi deserve the best izi zinachitika 2019 zitisazioneso ndiye munthu oganiza mwino wanzeru zake ukadana ndi zimenezo kuti yayi ife zopita patsogolozo iyayi tikufuna zomwe zija zimene mpaka nazima kafika mpaka kutengetsana ukafika ku court it's a waste of time, waste of resources tikayang'ananso njira zamakono zimene zikubwerazi imene ndichula za waste of resources zimathandizira kunena kuti ndithu macost ena ndi ena tindalama tina timene mumapeza kuti mukuononga apa kutaya pena ndi pena musunge zimene zija ndalama zisasakazike ndiye kusakaza kuti pamene nakuchota ena pakhala chifwirimbwiti ena makhala podyera pamenepo so kuti zonse zija apewe zipewedwe ndimene ameke kuti ulendo uno tatiyeni tiyende chonchi tidzilowera apa ndondomeko yake ndimene ikalenda athu ndi iyi smartmatic ndi ameneyu aliyense wampanga endozi mukadafuna kuti simukumfuna mukadanena konkuja koma panopa we are just 3 months and maybe a week or so away from elections ndi wina dzikabwera nkumakati makuti isizenina kutero tiyende and sitima imene ikuyendayi driver wake ndi judge anabewa mtalimanja tatiyeni mayiwa tisajejemetse ndi timu yawo ndi makomishona awo kumenenso makomishona ali kumene wa DPP ali konko wa DPP ali kumene kokotu commissioner ali kumene kuja akuona akuyendetsa nawo chisankhochi ndiye wina kunjako iwe suli kumene koko koma uli kuno ungonera basi poti wamva ena akanena iyayi koma chimene ndondomeko choyipa bwanji sakunena nthumu yanu imene ili mkatikati konko so tiyeni tichita avoid zobangoti pakabwera manong'onong'o komanso umene nena muja DG kunena kuti yayi tsono ino atolankhani udindo umene mwausenza ngwaukulu kuzindikiritsa Malawi andale akhale patsogolo komanso atolankhani mukhale patsogolo ndimakondopeka chitsanzo chonena kuti kwanzathu ku America kuli a whole publication amati political history yake imayambira ngati zimene fact checking amangoti nthawi ya kampeni ngati ino atsogolera kuti chani Trump akuyankhula chakuti fact check bodza akunama cheni ndi ichi kodi Obama akuti bwanji president apa khangati masokoneza apa makono kumachita kubweretsa ndithu fact checking factual reporting so ifenso ngatatolankhani tatiyeni tikhale ndi udindo umene wona kuti tikamva chinthu tisangochitenga at face value tifufuze timve bwinobwino tisasokoneze mitu ya Malawi ndipo Malawi
awembekeza chisankho chabwino ena paito kamba pano verification achita pa phone zikumathekanso zotheka chabwino tathokoza kwambiri msadakali zikoma kwambiri ndiye mene mayankhula mwakambapo nkhani ya kuti akadakhala kuti sakufuna ndondomeko imeneyi yes akanatinena kuyambirira komweko komanso mene mayankhula asangwani anakambapo onena kuti process yakhale kuyenda kuyambirira nthawi ya procurement akambanso Mr. Mvula kuna kuti kuyambirira nthawi imene amagula zipangizo zimenezi kuti abweretse anali onse akumakhala nawo pafupi kumakambirana komanso ngakhale azipani amabungwe ma secretary general ma president azipani onse amakhala pansi makambirana kuyambira kuyamba mpano zafika pano akhalawenda nawo limodzi angozizimka kuti pakatipa pere pambika nkhani imeneyi chachititsa kwenikweni kuti tipezeke kuti afika pamenepa tsiku la lero kuti ena kungoganiza kuti ichichi mwina chili mavuto awa sitikufuna tigwisa ntchito njira imeneyi muona ngati kozakhala kuti nkhani zonse zichokera pati Mr. Sakula nkhani zichokera kuti DPP ngati chipani chachikulu chotsutsa boma chabalalika pamene pachokera nkhani chabalalika ndi because chabalalika oloyo akamakhala akudziwa kuti ifeyo we are headed for disaster ifeyo we are headed for a loss there's no way Malawi angasankhe mdalali kumangocha kuti akhale mtsogoleri pamene achakwera alipo so chimene chatsala nkungosokoneza zinthu kuti asokoneze dziko lino chisankho chisokonekere andi ndikamanena kuti DPP yabalalika kotheratu chifukwa zimene akukambazi bweza aphunzira anavutitsa nthawi ya registration in the end kunapezeka kuti anthu ena sanakalembetse today sanaphunzire apanga zomwezo cholinga choti anthu kukakhale voter habathe pa 16 September anthu asakavote akanene kuti chima chinechi chavota kale ndefe tisavutike why because of amtalika ukakambira udindo munthu zaka zako zapita patsogolo wanena wekha kuti ne sinipangaso 2020 kena kusitha maganizo anthu ena amba kale uthamanga kuti pezana wotsogoleri iwe kuzasitha maganizo today what is happening anthu onse amene ndi anzeru otakhoza za chilungamo amtalika kuti mupanga nzola kwika ali ku background patsogolo pawo amtalika apangira surround ndi anthu achisale agangata ora amanena kuti ndife makhuku amkito onena kuti zosalongosoka na amene apanga surround amtalika kaya ula mai matanga ora ndali commissioner 2019 kupachitika Tipex anthu abira chisankho she was there ndi jeni answer na amene amavera apita mtalika ndi akanamiza aya mathematics yitu afuna abiri chanchani chosani mathematics mnthu wakulukulu basi press conference talking about something you don't know so ukandifunsa kuti zuchitika chifukwa chani zuchitika because one DPP imabera kupeka imabera chisankho anafika po jaila 2019 mpaka nogwidwa mpaka na makhoti onse high court constitutional court plus supreme court kuti chisankho chidabedwa null and void afuna tipite kokucha abereso tipite ku 2019 abereso ndiye ifeyo ngati Malawi zimene zisavomere chifukwa ndalali kumangocha angofuna tisokoneza nkhani ndiye kuti abalalika nkhani ndiye kuti audzoti sangamugonjetsera zasichakwera pachisankho so titani tingosokoneza ndife Malawi tikane zimenezi kuti ife zimene zikufuna alipo ena amene avomera anyamata mapanga sawa uzuzu alipo anamiwa akandani amene awagwiritsa ntchito koma at the end of the day larger good will prevail over evil because that is evil. What they are doing is evil. They want to burn this country. If we can't have it, then nobody else should have it. If they have a grudge zone, democracy, alipo makoti, amafufuza zintu, akapereka umboni wo, aka defender, ameki, then the court will say, zona, pangani suspend mathematics. Auzoto mboni walibe zina magamba unamiza anthu kuti ku Mozambique kudagwisa ito mathematics zabodza sanga kanene kukhoti zabodza zina magamba kuti ku Philippines adagwisa ito mathematics zabodza ku Philippines anayuza system inake ya ku South Korea ngoyana akagula umeneko ku Mozambique they used manual mujamagambira asangwani mafree they used manual za 2019 izo adagwisa chito zimene zidabisa isokonezo futhi nzamanyo za 2019 zidabisa isokonezo kuno. The good thing here, people went to court. Ajakwera malemu achilima anapita ku court. Sana bisa isokonezo.
Matemo amachitika because it was genuine answer missed the election. So people were saying we can't have the same person run another election 2020 your president she will mess up again. As it been. That's why people were pouring on the street ukapanga demonstrate. Aliese the who and who. Aliese no. This is wrong. We all rallied. This is wrong. Today what is wrong? That's why you see that thing in Zuzu was very pathetic. That is how I was Barnabas. Zora mwabanga parachute forum kakutika je ndikapanga chichonetsero kunzuzu aboni kalindo ana miwawo te ndikapanga chichonetsero kunzuzu zachabejabe zosathandiza because ziru zabodza sizisowa amalawi tisavere mabodza amalawi tisakhubira foto awati makhulupirira ayi alesa ndi makanda agenda ena makanda agenda yongofuna because they can't see anything for themselves ndebwaji tingosokoneza asapange zipenzo avula ndinakale kuti ife arurankani tinudindo nthawi tinudindo onena zinthu zoona zokha zoti nazoni mboni tisampatse munthu platform yobwera zanena zabodza. That's the reason imene anthu amadana ndi MPC because we don't allow platform ya munthu azana mazabodza umpasa basi wana watezi na mazabodza pano systematic ku Mozambique systematic kukuti ngazinama we don't allow that because we don't want to mislead Malawians. We don't want to mislead Malawians. Tisausachoona ndi Malawi atikhupira MPC simana zabodza. It says the truth all the time. Timalolera kuti chinthucho ena achilankhule kaye ife tichidikire ndikachifuze ndichibweretse pano. So ukanena kuti finance uchitika zimenezi it's because DPP knows it's headed for electoral disaster. Apira Mutharika has surrounded himself with people that are lying to him. They're crooked. I don't know what in a crook. I don't know in a crook. In the whole Nimafuniko Zidaka crook or crook. Kalkuka, Nkaminamu Kuruka, Mutari. Amuna Mita what? Nda Sale, and when I would know about we speaking, who called you in Milan, doubts over whether JC, KMWCE. Those are the people that Mutharika is trusting. Living people, ono urakozom pasamarangizo, Azeru, or Vega, or Ona, or Disoali Ligo, Ansaka, Kayandani, even the people like Jabonda. So I want to go running. Our who told our Mandani, our regional chairman, Anatawa, Beraso, and Chacha. So I want to go running. Oseo, and Miadamyat, Kula Kuri and Dani, our Ben Piri. So I want to go running with a Ben Piri, Angomiata. Because the old man is surrounded himself with people that they themselves don't even trust. These are the people that are lying to Peter Mutharika, publicly condemning systematic when he has no evidence whatsoever. What is systematic? So vote on the DPP. Ya baralika. Ireo da bebe. Kuti ubaralika mkwao. Kuma they should not drag Zolose down the drain of disaster. Kuti tizimenyana, tizikangana because of Peter Mutharika. Ngana kufuna, he should bring back his children from US. Ngozake kayakutintani zidzukulu nzozimene zizamanga demonstration in town other than urazi pese ana yake osalakwa because of his own unbridled ambition. Mwina ndisire pompo ndathokoza kwambiri ziko Mr. Mvula ine ndikuona kuti ndinanena last time ndinaso pano kuti vuto lidayamba 2020 chifukwa kutachitika chisankho chachibwereza kuti chinachitike cha 2019 chinaberedwa. Mutharika anapita ku kampeni kukanganapo ndachakwera kuti atenge boma ndani achakwera anawina pamavoti anawina pamavoti sanawine pakama sanawine kuna kuli konse chisankhocho Mutharika anapanga nawo uku kunala chakwera kupikisana so atawina paka lero ndikulankhula Mutharika sanavomereze kuti achakwera adawina chisankho. Yes. Sada vomereze. Yes. Sada vomereze. Because you were overthrown. Yes. Overthrown, it means you're not supposed to go, but you were forced out of it. Yes. Sada vomereze. So anapanga pick that narrative ndikuizala mu supporters zao kuti chisankho ichi atirani atibera ine sindingavomere ndi anthu aja amapita parliament anthu koyamba ina ake amalankhula mosefukira chisankho chinaberedwa koma anachita manyazi chikoma figure asi alipo kuti adawina ndo yanapita ndo
Tsopano amapeza na strategy muntu wandale wakaluza chisankho amafuna strategy yoti asungire anthu ake aja kuti akhale ndi chikhulupiriro kuti iye achisankho chimene chinabedwa inu abale anthu anga tikachitenga. So akhala kuwasunga anthu a DPP ma supporters ma followers across the country on a false narrative kunena kuti chisankho chinaberedwa kunena kuti ife tikubwerera ku State House. Anake pangaso create just for one month or 1 week of Chakwera being president kumayamba kunena akulephera muntu sana yambe kugina chito olongokhala 1 week anamba kulephera wapanga chani and satavomerepo so zitukuko zonse zimene Chakwera kuchita even kumene ali ndi anthu ambiri kaya manga chi office block chachikulu kuchoro uka kuchimaliza ka chati koma amanga Chakwera kama kupatiwa ndi stadium kakulimbana ndi kupereka ziro zosiyana kunali Friday Chakwera anapita kumene kukaonekera nditu kukhala ndi anthu akuti akuchoro. And just to prove that time I'm telling you analemba list yawo ya zinthu zimene zikufunika zimene kupitika kuzipitisa ku UN pene bomaro amwini bomayo ndi ndani ndi Chakwera mamoti zinthu zokati zilipo akadagwira ntchito ndanzawo sanafune kuti agwire ntchito ndanzawo chija ndali kuonesa kuti anthu ajakalebe ndi chikhulupiriro kuti ayi wathu sanabwere pano akuchocho. So because anthu aja nasunga masamba nthawi ija yadusa chisankho china chikubwera komanso munthu amene wakaba mpano Chakwera has performed beyond expectation yawo chifukwa zonse zimene amazitchula ngati izo kulephera anazikonza anazionesa zonse zikuzikonza so wazikonza ndizo chonena chikutani chikusowa. Now he still has got to rally his troops kuti there is a hope pita pasogolopo. So izanongokhala negative mamoti pena anthu ajakana lipisa mtima njira positively kuti alembese ambiri tirande boma anapeza kuti anthu alembese ochepa ti anakhumudwisa. So apanga bwanji mazo tikuthamangisani bukabalembese. So now the reality has come back kuti nditi panga bwanji akuwakozekeresa anthu miti yawo kuti chisankho chikakhala kuti chala aruzaso azizanena kuti koma ndi mathematic kupeza chinthu chimene angazanamizire kutsogolo akana akufuna apeze zifukwa nditu zoti kuti zikalepereka ayayi vasilifaria imene ifese matikonda amachokera kwakuti limbala wa chairman na timu inayo so chifukwa watizozisa so ndinondomeko pasi andale kufuna kupanga. So ndi strategy imene anapanga deploy angoponya pang'ono mwina andikukhulupirira kuti kusogoloko sangapite ku court because George is on bene amakondera court anthu aja sangapite fora zoti alibe case no case akana makurumo zabe kulipi china chinononga bene kuti mazosana bisaje sangwana akanafuna kuachira chipongwe mpesa akanafuna kuapanga chipongwe aliyese amene amakapanga attend meeting ya meke ndi date yanji amakhala ni ma record. Yes. Alinawo mayina nditu wose asafuna anasaini naso mawu ine ndikanakhala kuti ndine sangwane ore ndikanakhala ngati ku mukandusa Malawi ndikanangutulusa litija kuti Malawi aziwe ndi Malawi omwe ndikanatulusa listi kuti meeting iyi izapita anabwera anasainira makopi makopi anasainira awaso analia akapita tinapita kunyumba kupeji house kukafutokozera demonstration tinapita kwakuti sikwili kumene kuna awa anala ndaso kenda kaje kadombi kenda kaje kuti muto ngana tusira zokuti anthu achite kwa kuma zindizo za straightforward chimene ningadene chonena kuti tikonzekere chisankho pa ground amati mpira pa ground mpira wandale umakhala pa ground pitani ino amkito mumuona kupanga nzano chimwendoko akukuka anthu siku wiki iliyonse makhala pansewo ino paena aso pangani chimodzimodzi tulukani president opuma Mutharika kapangeni kusiyana ndi kuti zimene sizikuti sitandiza yani tikamanena zimene sikuti timadala ndi DPP
ife ndifayani timbane nda DPP koma ndondomeko ezo zimene mukupanga zofuna kubweza chisokonezo awaso anamiwa ndazawo azukulu athuwa auze anthu awo amene akuwapangira surrogate kuti please pitani kapangeni campaign chikovimango kuti mani kuti mukapange press conference kapangeni demo zimene zimabweresa mavoti mavoti yayi mavoti ndikamema vanthu kuti akavote nde zimene zitithandiza so mwina kupitiza kunama mafoni ndankuleso ka chapenkama paka kulepa kalata yoti make chairperson wapanga resign Maboza. Maboza. Muntu ule babaji kalata. Desperation. Kalata ule make chairperson wapanga resign. Desperation. Wale para nayo bafuna apanga resign ndipo nokumpangira resign kuti yakale kati wasia. What is the use? It's a waste of time. Disinformation. Ndisiye kaipo mai. Ndathokoza kwambiri Mr. Dagalira. Fusana na kuti ngona ngachina yambisa zonsezi ndijani ndemo pamene ankhule ayankhira akuluakulu awiriwo. Ndi momwemo ndithu. Chabwino. Kusakonzekera. Mukumbira kuti maprogramu ambuyo muti nkakhala timabwera pano kumafunsa kuti komatu akuluakulu liwiro la mchenga nkuyambira limodzi. Mukuwaona nzanuwa mmene akuyendera pa ground. Timanena pano kuti akongiresi taona autuluka. Awukhangata ayambapo koda UTM koda DPP awutani timanena pano eti nanga kula afford akutani ena wali kuti tungoona mwina mbali imodzi nthawi ndiyo mwino tulukani chitani machawi tinkanena ngati zongo nena pano eti pa program pano tikanena nthawi nkumatani kuti ikupita now tsopano muno da madzaja atsono afika nkhosi ndiyeno tsopano kugwira bango athekanso pamene madzaja afika kali kuno so kusadzikonzekeretsa mokwanira kuja ndi kumene kwapangana tsopano kwayamba kuwawa kumene kwabweretsa kuwawa kumeneko komanya uko chimachini chimechi nchotere koma kumekiko amene chairperson ngotere ndi amati mvula ikagwa kuchuluka zoliralira amalawi adatsikuka m'maso amalawi kunja kwaudziwa kuti ife kalendala yachisankho tidayiona kalendala yachisankho tikuidziwa kumeki makommissioners likuwadziwa akakhala DPP makommissioners awo ndi akuti ena ndachachita resign pompano chifukwa akayimira nanga sawo afuna akayime kumudzi akayita ndikuti simwina sindibira bwino sindipitiza bwino ntchito koma gwero lalikulu agwira nawo mmene sikumathero kumene akachita resign kuti ndikutuluka mu commission imene ndikambe ndikachita zisankho koma kusonyeza kuti ndithu even DPP has been a part and parcel of the entire process. Zisa nafika pena unena hapa mvula utaka pena afuna chile kututsa kuti kodi apa adaliko ndindani oyimirira chipani chakuti oyimira chakuti koma the thing is taenda nditungati dziko step by step aliyense namaona namalondola ndiye pano tisabweretse kufuna kubweretsa mavuto pamene mavuto palibe mmene tinamuja kuti ayingati suda konzeke munthu just go pa ground sewera limpiraho outcome zikaoneka konko kaya mkono kuti yayi anzathu yayi zimatera timu inayo maplayer amene alimene akabera abwerekera kuti timu inayo kuti Uganda akati ngakwakuti mwaona zimatera kapena akulu ndakulu mwakonzeka simunakonzeka ndiye ndiye nkhani ndiyona kuti amalawi tiyeni tidziwe kuti chisankho chilipo 16 September sipatali takonzekera verification okaona akaona kumadera kuja oma chita verify pa phone ngati ine nafeso tachita tayangana mene kuchero dzose dzili mchimake wina asabwere ngokusokonezani asakufune kuphani nzeru yayi chifukwa likadusalo 16 September suti kabweraso 16 September 2025 wina ndi mmodzi ndiye ngati wewe suchita machawi nkukachita zonse ndondomeko kuti ukavote pa tsiku limenelo aduma kapangano regret pambuyo koma ineyo ndisinda kavote sana ndipatse mpata ndani it's in your hands vote yonjako iweyo ndio upite ukasankhe mtsogoleri wako mtima wako iyayi maona zituko zimene zochitika maona mina wendetsera kande president Dr. Lazarus Chakwera mwakondwa naye kampatseni vote yanu iyayi kamaona rai ife koma mina mwina uwawa ndamene tikufuna kapatseni vote yanuyo tukatulukeni koma osakhala kuti zingokhala kuti wewe cholinga chonena kuti mwasokoneza amene ali kutsogolo akuyendetsa dongosolo la chisankho iyayi izo ndi iyayi izo nzosavumireka chabwino ndithu ako no ndathokoza kwambiri tufati malize nkhani imeneyi Mr. Kasakula moving forward
tipite bwanji pamene tikuyang'ana nkhani ya mathematics ndi chisankho. Amalawi ndibwerezenso palibe chifukwa choti wina akhale kumangochi malo mamali ya chambo kumeneko azina mabodza kuti mathematics ndiyoyipa amene ndi mabodza ali mavuto ake. Ifeyo drameneyo tingompanga iguno kungomusiya kazi panga press conference 2011 patsiku kungomusiya 16 September we should just go there peaceful, no violence. Tisapetsana atu tisapfefe tomwe kuti tizikapanga violence kachani chifukwa kuti ndi wina una mabodza amene akuna madala kumangochi kuti angofuna kusokoneza funa udziwa kuti Amalawi simungamusankhe ngati president. Tikhale mwamtendere. A president akunena kupanga preach mtendere. Kakuli mabungu ngati paki akupanga preach mtendere. Kwina kulikonse akuti tikhale pa mtendere. Chisankho chimabwera kamodzi. Tisaononge dziko chifukwa cha chisankho. Chifukwa tidzalifuna after tsiku la chisankho. Tidzalifuna dziko lomwelo kuti tikhale nalo tipite patsogolo. Tilera ana athu, tasire ana athu. Tisavomereze zimenezi. Tingompanga iguno kungomusiya, kungomuvera kuti azibwebweta kazitani zake zimenezo. Ife tingopita patsogolo. Mwina ndisire pomwe. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Mr. Mvula. Mumaliza bwanji. Ndingowapempha Professor Peter Mutharika kuti adakhala president wa dziko lino kana zaka 5 tsopano ali ndi legacy kuti anali president. Pange maintain kuti legacy yawo akhale statesman. Tibalemekeza nda professor ndi agogo athu ndikukhulupirira kuti for whatever mistakes zinachitika during his reign, we'll still remember him. He was our president. We'll respect him forever. Now, as Kare confused in Danyamata, unfortunately, the line-up around him, the Antamania Mapangas into the extrovert, as many kutimuna akufuna kusokoneza, just to confuse, mud the waters, kutibasi, zindu zikarenga tisizili bwino. Then iwo akupanga parrot zinthu zimene amalankhula anyamataja te akuiwala kuti anyamataja kuwapanga use iwo and anyamataja anapaka capture iwo alibe original thought ya iwo woka. So you should rise up above the occasion kuti pano ine ndine president. I must not accept zinthu zimene amandiuza anyamatawa akundinamiza akufuna ine ndoneke wopusa ndi. Because when you are raising an argument, you carry argument, you mungaipange back in my facts. Because bakamapa former president, pasamaturuke nkani ya boza. Mathematiki, ati mene yifuna ubera chisango. Awa, akufuna upanga zakuti. Awa, akufuna upanga zakuti. That's very unfair. That's very unfair. So not unfair to just society, to yourself. Kuti muntu wachikulire ukupanga propagate zinthu zimene ukuziwa zilibe umboni without evidence ukuta ukachera nkula chinthu kuchoka pakamwa pako. You must be very slow to articulate chinthu. Unali president, you must be very slow. This I'm referring to anybody who has been president and who is aspiring to be president. Kuti uzikhala very slow kulankhula chinthu chimene ukuziwa kuti sikulibe nacho umboni. Akanacha kuzochera nkula akadakara kuzochera nkula ifiti kuzokulankhula koma iweyo usama lankhule. Don't parrot because andono usiri wako wonse in that spirit yopanga parrot. You should also accept that there are better people. Don't be the kind of person to say I can be the only president. No. Entitlement, ka spirit ka entitlement. No. President who because Supano President Chakwera, muntu yama jokera ku Central Region, ndio zara quicker. It should have been me, because I come from Kandikuchoro, Nikumeni the former president as Jokera, or I come from there. That is not right, because the president can be bestowed by Malawians to anybody. I mean, Malawi, Amukota, Pantawi. So accept that in Zago Benofitabo, or Vinabo Gure, Agovinabuino, and the Apitirize because Saturuka. Accept that unfortunate thing, because you were Anakchos and one table, it should not be an issue. You should be accepting that the Temui in a city and Anandisicamo, Nina and the Mendes of Bassi. Mnapesa kuti makastoma wonse achoka ndenda kuti libwerere basi na Salamondeka Salamondeka ngati driver simakara ubwerera ulendo so when that's the issue ngalele kuti mwina bwanawo advice to him
but accepting kuti zangu wachitako bwino akuchita bwino and mwina Malawi ampase so mandate ina ya chiwiri. I think that's fair. Koma iwe ukhala munthu wankwizi si bwino. So mine is advice, and then I'm saying masurrogators yawo around Amtarika, please cool down. Tempo mwayambayo simuimaliza. Sindikukhupira kuti muni ndi zida zokwanira, muni ndi petrol okwanira kuti anga uthandizeni ukafika kumene mufuna kupitawo. Ndi that level of arrogance, that level of zochitika zosakhala bwino, muna sizikhala bwino ndisiye pomwepo. Ndathokoza kwambiri Mr. Mfola. Mr. Dagalira, malizani. Hayi, nkhani njomwe unoti watsala. Amalawi ulendo ulipo. Amalawi anyamuka. 16 September yanunkhira. Zouwazo awumati kumva ngasi bazina zimati kulowa uko zimakatulukira kwinawo. Especially zikakhala kuti ngati muona kuti izizi sikuti nzanziro kwenikweni. You are able to see. Ndiye mene yo Amalawi masukwana adachangamuka. Ambira watha kuona apa patu izi palibe pocheni chimene tikuchiona sizanzeru zikunedwa basi. Ndiye mukamamva zina zofuna kugwetsani mphwayi iweyo ngati kutengera zimenezo vuto okhala no iweyo chifukwa vuto sonera daya kwanda jada ndila kwitsaje iyayi. Ndiye anzathu ino andale nyengo ya kampeni ndimene yitu yayandikira official campaign period yanunkhira sikoti July yemwe July. So yes. Now panopa mukuyenera kugwirana dzanja kugwirana chanza ndi ameki working hand in hand kukonzekeretsa mtundu wa Malawi kuti Malawi tiyeni chisankho chikubwera. Ukakhala uthenga kaya wazimeta ukonzerani tikupangirana ni paki bwino tikayamba nthawi imene official period. Koma pano civic education inuyo ndamene mwasenza udindo waukulu tsopano mamoti muzikathandizana ndi ameki ndiye kumakagundika trying to claim kuti there is fire where there is none. Bamene system imene injoteri apa inuyo mwakonzeka simunakonzeke. Nkhani ndimene nora ngati maona kuti mapassenger mulibe mbasi basi icholeni phiri musaleperetsa nzano akafika umene akupita anthu akonzeka ulendo ndumenewo ndithu. So let's play responsible politics. Let's be responsible people ngati atsogolera ndale kandi amabungwe kumene nanunso ma rights activists onesetsani kuti mukukwaniritsa mbali yanu powaunikira Amalawi ndi kuwazindikiritsa osati nanunso muzikhala kutsogolo kukhanga tinomutenga uthenga olakwikawo ndiye kumapeza kuti nanu muukolezera kuti umene udziyaka iyayi zikatero ndi kuti zikulakwika. Otherwise tiyeni tipereke support kwa amayi Annabel Ntalimanja ndi timu ya makomishonala awo komanso secretariat yawo imene yaonetsa kuti iyayi they are well and able to deliver. Kudos to Sangwani Mwafuliro. Nkulooneka wa simple koma woneka kuti iyayi mutu mudadza amati gasi nzeru zilimo. So ndingomaliza yote kunena kuti ndithu tiyeni tikhale careful pamene tatsala pang'ono kuyandikira zisankho. Tisabweretse zitopotopo kapena kuti zofuna dala kuwasokoneza mitu a Malawi iyayi. It's a process. Tili ndi kalenda imene takhati kuyenda nayo tiyilemekeze tiyitsatire mpaka tifike pothera. Okapambana akapambane. Osati kuti yayi muthu olota amina game yakula bambo ndiye kuyamba ya tatiye ndizo tisisiye ndilekere pamenepo. Ndithokoza kwambiri Mr. Dagalira. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndi timalizira amene wa program uthoyi. Fai kuna kuti nthawi yachita njiro yathamanga kwambiri. Ndi ndithokoze kwambiri Mr. Kasakula kuna wa program tsiku lero. Zikomo. Komanso Mr. Mvula takuthokozani kwambiri. Thank you. Mr. Dagalira takuthokoza kuti munali ndipo tsiku lero. Zikomo. Pamenepa ndiye pamene pa program yathu ya lero ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC kumene timakambirana nkhani imeneyi makamaka yokhuza smartmatic komanso kuti udindo wa ifeyo ngati Amalawi udindo azipani za ndale pofuna kugwira ntchito limodzi ndi abungwe la MEC kuti pite chitsogolo pamene zitamveka tsopano pamene MEC abwera poyera kunena kuti zonse zimene zakhala kumvedwa kapena kumveka kuti ikuoneka kuti smartmatic inagwira ntchito ku Mozambique kumene kusinaende bwino inagwira ku Philippines zaoneka kuti zonsezi zabodza. Anthu asakhale ndi mantha chifukwa chakuti zonse ndi zabwinobwino ndiye palibe chochitisa mantha. Amalawi ayang'ane kutsogolo pa 16 September pamene kukhale kubwera chisankho chimene AMEC akufuna kuti zakhale chisankho chabata ndi mtendere komanso chokomera wina aliyense. Ine ndi Blessings Kanache ndithokoze kwambiri mene pamenepo komanso ndithokoze Mr. George Kasakula amene anabwera komanso Mr. Humphrey Mvula komanso Mr. Steve Dagalira chifukwa na uli modzi program komanso inu amene muonera komanso kumvera program ineyi mwakumanonse.
Bazindu zonse zomwe inu mwandichitira chimwambo chija cha zokondi amayi macheza chaka chino cha 2025 chilipo. Osaiwala zokondi amayi macheza 2025 ilipo. The election comes after Yoon Suk-yeol was ousted from the post. Voting began at 6 a.m. at more than 14,000 polling stations across the country. Election officials say as of 4 p.m., the voter turnout stands at 71.5%. That's up slightly from the last election 3 years ago. Local media say it's the highest ever figure for that 10-hour period. I hope for a country where we are all peacefully united and can live a good life. There's a lot they need to tackle, so I hope South Korea will become a country that can achieve what the people want. I hope the next president will be someone who will work for the people without doing any nonsense. The election is widely seen as a showdown between two candidates. Lee Jae-myung is representing the largest opposition Democratic Party. Kim Moon-soo is running with the conservative ruling People Power Party. The candidates made their final pitches for voters Monday, the last day of campaigning. Two issues have defined the race. The first is South Korea's sluggish economy. The second is how people feel about the Yoon administration. He was removed from office over last year's declaration of martial law. I earlier spoke to two of our reporters who are following the race in South Korea. NHK World's Tokuda Ryosuke is at the Democratic Party's headquarters. So Ryosuke, how's it looking over there?